Шийла шуьнца хьакхабой, кӀеда хуьлу, вот, дохка ца деш. Кефир? Кефир, морза, де дац. Шийла хилча. Шийла хилча. Шийла хилча хӀун хуьлу? Дика хуьлу бод. Дика бу? ТӀаккха цхьаболчу мала хӀунда йо? Суна-м ца хаьа и мала хӀунда. Цуьнан ма маллинчуьнца чӀогӀа хуьлу бод, а шийчуьнца хьакхабой кӀадо. Шийчуьнца хьакхадина кучна ма ву сайн бод. Ас шийчуьнца хьайза. Секрет выведала, да? А, хӀинца. Кефир покупала, холодильник хьама хьаэцна ма хилари, тӀаккха йохьаллал со ца Ӏара, ас шийчун тӀехь хуьлу. Я думала, значит, шийла кефир не вот это. Лайла, ну. Это долго. Кхаа дийнахь дан, ворхӀ дийнахь дан. ВорхӀ дийнахь, если уж. Дукха ваш чепалка. Именно 63 хӀунда ду те? Ца хаьа именно, и хӀунда 63 доккхуш. Колдун тӀе цхьаъ тоьхна. ХӀуъш. Желтенькие. ТӀехь ца кхуьу суна. Снимать де. Раз, раз, раз. Рассказывай. Соль. Сода. Примерно. Кефир. Всё. Хьала. Ласково. ДӀаеара алаш. Так, юххьдили. Хьалан хадесха. Чуть-чуть постоять. محمد وسلم.